Произведение очень интересное. Произведение Кена Кизи, оно очень глубокое и в то же самое время очень игровое. И оно на самом деле про, ну, про сегодняшний день очень современное, про внутреннюю свободу, про то, как человеку, ну, очень трудно оставаться самим собой. Күҙ алдыңа килтер. Ҡала урамы буйлап вождь китеп бара. Бөтә кешеләр, бала-сағалар, бисәләр әйләнеп ҡарайҙар. Ох, ниндәй костюм! Беҙҙең бер артистыбыҙ өсөн был спектакль алтынсы йылдан барһа ла, Урал Әминев өсөн бөгөн премьера булды. Ул тәүге тапҡыр.